Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw February pa 15 nyi, shinˉ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 30. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'a taˉ ve k'a muiˬ hkawˇ. Liꞈ hkawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ gai piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma shiˍ htaꞈ cawˇ keu ve, cawˇ leh tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'e g'a hpu haˉ taˍ ve k'oˆ ve chi, liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, Yuˇdaꞈ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'a ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 113 te leh 114 chi ve chi awˬ hk'aw leh, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ taˍ caˇ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'a ve yoˬ. Hallel k'oˆ ve le, Hallel k'oˆ ve, Haˍleˍluˇyaˇ, Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ ve naˉ, Hallel k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ leh, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ a laˇ k'o, 115 te leh 118 hk'a gaˬ k'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ. Chi pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ htaˇ k'a ve k'a muiˬ hkawˇ lehˬ, Chiˇ mvuh 113, 114, 115, 116, 117, 118 chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'a caˇ-oˬ, mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ ponˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a taˉ leh shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'a ve k'a muiˬ hkawˇ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ hk'aw k'oˆ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'a muiˬ hkawˇ hk'aˬ ve k'a taˉ ve le. Yawˇ k'a ve k'a muiˬ hkawˇ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve, yawˇ te tuˬ ve htaꞈ hk'a caˇ ehˉ ve htaꞈ yawˇ k'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ shu hpeh leh tiˇ pehˍ tuˬ ve maˇ gaˬ sheˍ ve vuiˇ suhˍ teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ maw maw k'o, yawˇ htaꞈ shu hpeh tuˬ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'a ve liꞈ hkawˇ chi, yawˇ te tuˬ ve kanˉ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e le tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ ve chi, yawˇ k'a taˉ ve Chiˇ mvuh liꞈ 118 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi ma tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa le. God is good le, all the time. Awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'a chiˇ mvuh ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ cawˬ ve le. Aˬ moˍ teˇ hkui shu yawˇ htaꞈ ca hpeh la tuˬ ve, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh tuˬ ve, hk'e kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yonˍ taˍ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi teˇ hkui laꞈ haˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ k'o maˇ daꞈ-oˬ mehˍ, awˬ hk'aˇ maˇ laˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ a ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a ve yoˬ. Haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ ponˬ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ. Haˍ kuiˬ pa haˉ cawˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, chi pa taw chehˇ sha la htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ heˆ, naˬ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, hkanˍ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve, chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ caˉ daꞈ. G'a ponˬ ve pa taw, chehˇ sha la pa taw, awˬ bon g'a ve pa taw k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ le, daꞈ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e te chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chiˇ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ shiˍ taˍ kaꞈ chiˇ mvuh ve le. Chiˇ baˬ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ shiˍ taˍ kaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, 110 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 22 awˬ hk'aw lo, yehˬ k'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ leh, chiˇ baˬ taˍ ve haˉ pui shiˍ lehˬ, shu aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve haˉ pui shiˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Yehˬ k'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o maˇ yehˇ g'a dawˇ leh g'awˆ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shu chiˇ aꞈ leh yaꞈ hk'aˇ k'oˆ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve haˉ pui shiˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ k'awꞈ te laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Te laꞈ ka suh hkuiˉ dawˇ k'oˆ ve chi lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve pa taw leh k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, laꞈ ka k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui laꞈ sheh ka toˇ tuˬ leh k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˇ pfuhˇ toˇ tuˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ pfuhˇ toˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ, haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ loˍ cawˇ leh g'awˆ baˬ ve, maˇ yehˇ g'a-o dawˇ ve, shawˍ baˬ ve, chiˇ baˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw peuˬ pon hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la ve tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi awˬ hk'aw leh, g'a hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ k'oˆ g'a hkanˍ suh ve daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ lawˬ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hkui tcuhˉ teh tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ shiˍ taˍ ve, shu shawˍ baˬ ve, chiˇ baˬ ve, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpehꞈ ve g'a hkanˍ ve chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh, chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh ve awˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ suh k'oˆ lo naˉ, Chiˇ mvuh liꞈ 110 awˬ tawehˉ 17 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ g'a teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ shu htaꞈ g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ, teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la tuˬ g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ ve, chaw yaˇ-oˬ, maˇ heˆ k'o Saˍtanˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon peu-eˬ ve yoˬ. Laꞈ ka lehˬ yawˇ ve awˬ leh meuˇ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ca k'awꞈ taˍ hpehꞈ la ve le. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve te leh, tuˍ hpfuh hk'aw duˇ tuˬ piˇ-a ve te leh k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, maˇ suh ve, k'awꞈ teꞈ tu laˇ tuˬ yoˬ, yawˇ k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ-a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, shu hpeh tuˬ ve, shu ciˍ yaˍ tuˬ ve, fawˉ mehˍ tuˬ ve, g'a hkanˍ tuˬ ve shiˍ-a ve kaꞈ, ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha te laˇ tuˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yawˇ shiˍ-a ve, oˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, teˇ hkui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ k'a leh, oˇ Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw lo k'ai htaˇ shu hpeh leh, shawˉ pawˍ k'o shu tiˇ pehˍ tuˬ ve k'oˆ ve chi ve shiˍ-a ve kaꞈ, k'awꞈ teꞈ tu laˇ tuˬ ve htaꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ-a ve pa taw, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'a taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'a caˇ-e hpehꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'a leh chiˇ mvuh taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ piˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, haˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, naˬ chehˇ ve, gawˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shu ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yuˬ tu laˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Aˍmenˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ leh yawˇ ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la tuˬ k'awꞈ te laˇ ve pa taw, chi ve awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, 2026 hk'awꞈ ve ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve 15 nyi, shinˉ nyi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Shinˉ nyi shehˆ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aꞈ mi la peuˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ zuhꞈ kuiˬ lo nawˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ pon, chiˇ mvuh ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ taˍ leh teˇ nyi, meh meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma nehˉ leh taˍ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh yaw g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ ve hk'e, bon yehˬ lo hk'a laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon lawˬ hkawˇ bon chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˉ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha paˇ lo jiˆ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve k'o, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'a suhˍ maˇ g'a k'ai tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a te hk'a dawˇ leh hk'a G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.